Nyan geuh nyan ibarat dua droe manusia nyang udeb di ateueh donya nyoe. Na nyang rugoe, na nyang laba. Nyang laba nyang toh, nyang laba ingin cita-citanya tercapai menjadi seorang yang muslimah ataupun muslim yang akan masuk dalam syurganya Allah. Geutanyoe sebagai orang thalabah thalib, masalah laén santriwan dan santriwati, maka nibak nyoe, nyoe jalan nyang sangat lurus untuk geutanyoe nyoe menempuh hidup pada zaman, pada akhir zaman geutanyoe. Pada akhir zaman nyoe cobaan that le. Le that cobaan. Cobaan-cobaan nyang geubri lé Allah Taala pada ureuëng akhé-akhé zaman nyoe memang brat that-that bagi geutanyoe untuk menghadapi. Tapi yakinkanlah, siapa yang menghadapinya terlebih baik, dia akan mendapatkan yang terlebih baik. Geutanyoe tatanom saboh bak kayée, nyang mana bak kayée nyan akan jimuboh. Tanom keu bak kayée. Tanom sibu, bangkai tasibu bak kayée nyan, rayeuk teungoh uroe taboh pupuk, rayeuk lom rayeuk, rayeuk rayeuk tahireuen deungon gét. Pada suatu ketika rayeuk bak kayée nyan imuboh. Boh nyan tajôh geutanyoe peubloe meurumpok laba. Nyang geuh nyan ibarat manusia nyang menanam bibit untuk menuju akhirat yang sangat bahagia. Na sidroe ureuëng teuk geujok teuk bak kayée geutanom inan geuhireuen that, sehingga bak kayée nyang na geutanom nyan layée dan maté. Nyang geuh nyan ureuëng nyang rugoe. Rugoe pakon? Hék geutanom, bangkai geutanom hana geupeureumeun sehingga maté, nyang na seumak lampôh. Nyang na seumak keuhidupan dan peungalaman nyang na bak geutanyoe nyoe seumak kacau balau. Maka nibak nyan kheueh geutanyoe nyoe, ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh meununtut ileumé Allah Subhanahu wa Taala, teuleubeh gét cit geutanyoe beusunggoh-sunggoh untuk mendapatkan ileumé. Abat sesuatu nyang geutanyoe inginkan nyoe melalui proses yang sangat sintesis, yaitu geutanyoe bercita-cita mendapatkan sesuatu yang tanyoe inginkan sedangkan tanyoe hana berusaha, nyoe akan sia-sia. Geutanyoe ingin malém umpama lagée ureuëng duek dayah. Umpama malém, galak geumalém. Buet geuéh beu-e, geuéh tapi kitab han geuteumeung ulang. Nyan ureuëng nyang akan rugoe. Pakon? Cita-cita malém melalui ulang, melalui takzim. Sedangkan taduek geutanyoe di dayah hana bersifat dengan sifat takzim, hana bak geutanyoe sifat nyang meuulang. Meuulang nyang kiban? Meuulang peukara nyang ka lheueh geupeugah lé gurée. Ya, nyoe pat malam nyoe malam perpindahan, hana lé beureumpang gurée. Gurée raya beureumpang. Jadi, peue nyang ka lheueh geubri lé gurée nyoe peungalaman kamoe dayah. Peue nyang ka lheueh geubri lé gurée nibak geutanyoe nyoe amalkan. Amalkan nyoe adalah saboh boh nyang beureupat hasil geutanyoe pajoh. Nyang keuh nyan taamalkan. Sesuatu ileumé nyang geutanyoe mita nyoe, apabila hana taamalkan, na pulaba hana pajoh boh. Nyan ibarat kata. Ibarat kata, pulaba hana pajoh boh. Maka hék mita ileumé hana amalkan. Hék deungon bajak buet keunoe, taduek di balée dinge, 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 amalkan tidak. Nyoe bagaikan orang yang menanam satu pohon tapi tidak pernah memakan buah daripada pohon tersebut. Maka nibak malam nyoe, malam terakhir Raja Abud dan tasambung lom lheueh uroe raya, peue nyang ka lheueh gurée-gurée peugah, teungku-teungku peugah, tanyoe amalkan bersama untuk menjadi amal ibadah bagi geutanyoe. Bèk ya taamalkan. Karena amalan yang sangat gét adalah amalan nyang ka tateupeue keudroe. Amalan nyang ka tateupeue keudroe teuh ataupun tadeungoe bak gurée daripada surah kitab, nyan adalah intisari daripada geutanyoe tajak buet. Peue tujuan jak buet? Peue tujuan jak buet? Peue tujuan jak buet? Ha? Tujuan jak buet peue? Tujuan jak buet adalah beutôi kata-kata peugadôh jahé. Nyan na pada awak. Peugadôh jahé nyang na bak geutanyoe adalah sesuatu nyang gohlom tatau teuntang agama untuk ingin tahu dan mengetahuinya. Nyan beutôi sifeuet peugadôh jahé. Tapi nyang teupat jih adalah, geutanyoe peununtut nyoe ketika tabeurunoe kepada sesuatu, ikira santriwan dan santriwati, untuk teupeue sesuatu, jangan lupa mengamalkannya. Ya, iwoe keudeh kepada sesuatu nyang geutanyoe teupeue dan mengamalkannya. Ya, maka nibak nyan keuh peue nyang gurée-gurée peugah, nibak geutanyoe bersama harus taamalkan bersama. Apabila hana taamalkan nyoe, nyoe rugoe, rugoe, dan rugoe. Dan sifeuet teuk, di gurée pasti na geupeugah bak geutanyoe bék na sifeuet sombong dalam hati geutanyoe. Nyoe sangatlah rugoe bagi ureuëng-ureuëng nyang meununtut iéleumé agama. Óh keutika geutanyoe ureuëng cok ranking sa dalam lota, ureuëng berprestasi keuh. Keutika ureuëng nyang carông di atas rata-rata bék na sifeuet sombong di ateueh donya. Pakon? Karena udeb lam donya nyoe, geutanyoe nyoe geupeugah udeb lam WC Nabi Adam. Pakon meunan? Óh keutika Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam óh keutika lam syeuruga geuh hana buang hajat, hana beurhajat. Óh keutika geupeuteubiet daripada syeuruga, geupeugah ateueh bumoe lé Allah dan geuletakkan Nabi Adam dan Siti Hawa di ateueh bumoe nyoe, dan geupeuudeb tumbuhan-tumbuhan menjadi makanan Nabi Adam alaihissalam, maka nibak nyan keuh Nabi Adam ka geubuang hajat. Maka peue? Maka dunia nyoe adalah WC Nabi Adam. Karena Nabi Adam lah yang pertama yang berhajat di ateueh dunia nyoe. Maka geutanyoe tapeuriksa teuk diri geutanyoe bersama-sama. Beutôi peuriksa droe, hana patéh droe duek lam WC, peuriksa malam nyoe. Kita buktikan fakta atau